12 астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд конкурс «Хозяюшка». Уым хайад райстой ацы ахуырадон уагдоны фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ардӕм хуынд ӕрцыдысты скъолайы ахуыргӕнджытӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады къухдариуӕггӕнӕг Сергей Скворцов. Конкурсы райдианы скъолайы директор Ӕрсойты Геннадий раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Йӕхи рады Сергей Скворцов дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзалмӕ кӕй ӕрбахуыдтой, уый тыххӕй. Пользуясь случаем, всех женщин, всех девушек, всех девчонок, всех вас поздравляю с наступившим праздником. Вот прям вижу, как вы сидите все, улыбаетесь, все такие красивые. Вот, как будто сегодня 8 марта. Так вот, дай Бог вам всем здоровья, счастья и удачи. И только улыбки, и только чтобы беда вас обходила, а чтобы вас каждую, каждую ее счастье, чтобы не миновало и не отступало. Мадзалы фӕлгӕтты ахуыргӕнинӕгтӕ ерыс кодтой цалдӕр номинацийы, цыран ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад кафын, зарын, алыхуызон халсӕрттӕ хуыздӕр ӕмӕ тагъддӕр асыгъдӕг кӕнын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр худӕг ӕмӕ цымыдисон конкурсты. Алы конкурсӕн дӕр хатдзӕгтӕ лӕвӕрдтой жюрийы уӕнгтӕ. Фыццаг бынат бацахстой ӕхсӕзӕм А къласы ахуыргӕнинӕгтӕ, дыккаг фӕндзӕм А ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыдысты ӕвдӕм А къласы ахуыргӕнинӕгтӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.